agus an isir an lína tá Muiris Ó Fiannachta bainisteoir Raidió an lefa. A Muiris fáilte rascaidí ní a bheith? Gurmín mágad Darren. Ok, le mé leat ar an rádió an bhí se caite a Muiris, ach tá nuacht mhór an maidir leis na meán commerceáide in éireann an teachtain seo. An féidir leat a insin dar lucht éisteachta ar dús a Muiris, daid siúd nachfuil ar nálas faoi. Cad é an tuarascáil seo a dá siach níos luúthe an teachtain seo maidir leis na meán commerceáide, agus féidir a insin dom an bhfuil siomh i rádió an lifa sásta leis an méid atá intí? Sure, well, it was bar the doctor or Fulham as my other and Tuarascáil shows Tuarascáil the height on Choimisiúin how Meán tá an Choimisiúin well the funnig and realtas and Choimisiúin show the brand new Ghaeilge tá os ar góir I ddíreacht na Meán commerceáide in éireann sin blianta beag tá machráin agus le breathnú stocha an méidir seochach gcórbacht seans Tuarascáil an héireann tá na chuid cainte ar na riachtainna setá leis na Meán úra rialú nó regulating in a bharú mar sin tá sé sin go léir se bheith mar chuid den phlé bei cloisteag de éistóirí ar nói mar eall ar cheist an cadúnas telefíse agus conas gníochttar as RTA agus TG Carr agus mar sin de. So tá an chuid obre tre se bheith ar bun ag an Choimisiúin le roinnt blianta nuas agus iníon a hibre ar fad dal siad a Tuarascáil an sin dé Mát na seachtain sin an Darren J Iúil agus de bhí roinnt rudí sa Tuarascáil gra mar sástalo agus chumar fáilte go háirithe rih na multi a bhain leis an Ghaeilge agus na codanna ar le a bhain na stocha leis an obair atá bun agin I Raidió an lifa bhí míorna agsúla a luan mar hampla stratéisi le chláircha a orbert agus ábhar digiteach a orbert don níos óg roinnt an stuff atá agin in Raidió an lifa hena féin agus breanúir ardáin nua ar nó I Raidió an lifa le roinnt blianta a nuas na midstréis béim chuis a láidir a leaga ar fáilchrailtaí agus ábhar digiteach a chur fáil ón taobh sin de ar nó táid gcónaí chur ábhar ar fáil Is ook Raslíon each group níos óigean an mar dhéanaan chur gás Raidió na Gaeltachta de question rud a chur ábharíonn beag beidir tíim ám ná an éirid sin béim a chorú ar RTA Raidió na Gaeltachta sa Tuarascáil stocha sin gur luach Raidió na lifa uair nó go dúach saisir nó go bhfuil meáin agus luach go drama le chumá ach bhí na príomhvoltaí a bhain le afrethne substantiúla a dhéanamh ar na Meán commerceáide atá sin hena féin creile an Ghaeilge bhain siad le TG Carr le RTA agus le Raidió na Gaeltachta. So stocha go méidir gur cailú deis áirithin sin le breathnú ar Raidió na lifa an dara stáisiún lán cheadúnathe atá creile sa public fé chundé le nach mór tucha bliana nuas. So go point bhíonn sé bíáí nachtam féin ar nach nuair contas teiste choláidir sin agin. Ach mar sin hain na rudí a bhí luite sa Tuarascáil mar réimsí go bháil leis go raibh an Choimisiúin ag mulla don Uachtaráis Craigháin go háir breanúir agus acu lena Verbert Mastin ag top Kate an Gabe leis an rud a bhéon fagin I Raidió na lifa agus gúil má dhéant gur bart gur bríthir go an a chud buntáistí gur féidir ar féidir pathwise, but don teanga an áíir agus na chorchann cín na teanga sin blianta tá machráin. Ok, tháinig méid go héarlach an Choimisiúin an talamh Brian McGrath ag caintear nuacht RTA agus TG Carr faoin Tuarascáil seo níos luúthe an teachtain seo. An sílan tú go bhfuil díma I meas lucht na Meán Ghaeilge sa stát nach bhfuil na multi ón Choimisiúin chum mai agus a déad fi a bheith agus Ghaeilgeoir aitheanta mar go héarlach ar?
Ní is tócha nach féidirm leirtar ceann phobal na Ghaeilge ina iomláine stocha tá dí pointí maithe déanta ag ar stúrthar generálta RTA cá gána le lína seachtainna an alta fáilte ar tuairis mar is tócha an díma a bhhain le sin Ghaeilge a bheith cinál caite isteach as an gurbé an termma dúsáte ná i gcuine na rudaí eile. Agus is true go mraithnítear ar an Ghaeilge sa trí sin sa tíir seo ar nói an slí ar cheart go mraithnó fiarantanga ná mar ceann den dáhanga ofigiúil atá sa stát agus sin amháin agus ar nói fan munracht an céadtanga ofigiúil go deimhin ach agamid an ceist faoi cad éibre hain cad éibre dó ar leataibh the stát dáhangach muid dá bhhanga ofigiúil agan agus ba ceart go meach na seirbhísí Creidleáin á bhorbert taobh le taobh sa dáhanga agus ní héidir ceart go meach an Ghaeilge canál sois caite isteach mar Tuarascáil gáin in rudaí eile. Ach mar sin ha mas an gohfuil an potential ag baint leis na meán Ghaeilge á Roberts na blianta táachráin agus maidir mar an bartar a brethir cean an multi atá déanta ag an gomisisiún maidir le cuasa Ghaeilge ná gnéanach an Tuarascáil ar an martá sé nó hagan é áir sin aber astruchtúr nó péirdé a gnéanach an Tuarás afenú cumseach leistigh de 8 mí ar an méidetá chur fáil tanna féin ag na meán Choimisiúin Ghaeilge an téileh atá do rudí eile bhfuil barnaí so lá ratha ina dtaobh agus chunas go féidir na barnaí sin a léana mar sin am gohfuil tá an chuid potential an sin tá raidió le réile seaach sa bharna ná chuid don réimsí sin mar a dearm stratéisi le chlár Roberts donna ísóg luirtear chomá daoine nach canteoirí dúcha siad nó nach canteoirí lán líofa Ghaeilge iad agus is tócha go bhfuil anna chuid den demographic sin gohfuil seirbhís a chur fáil agan in raidió le donna daoine sin le trocha bliana nuas chomá cean an cúisina gur bunaíoch an stáisiún agus cean an cúisina gur míid fós ar an bód agus cean an rudí atá le clúistáil ar an stáisiún ná go bhreaslaíonn míid ar ghaoine nach canteoirí dúcha sin tá canteoirí atá go maith tá gachad ar an spectrum in raidió le tá aber tá roinnt chláirchatá gur láthir daoine nach bhfuil Ghaeilge acu chláircha Spáinis agus a Catalónis i bolnas mar sinnte agus an sin tá spás do siúd atá i ggurí feabhsa chur ar a gcuid Ghaeilge do bhaoine atá bhfuil lífad feasra acu ach atá i ggurí Ghaeilge níos sevre a halahú agus mar sin agus an sin tá canteoirí dúchas chomá agus tá sin go léir san ámh sa fóta mar sin tá a rís just an bosca sin á hiicáil agan agus má éistin na húdarrás go cuaireamach le nó má léonn siad go cuaireamach an méid atá sa Tuarascáil seo agus má dhéanam siad gart dá réir sin go bhfuil deis ionach an sin le raidió le Robert agus leis an stáisiún a chuirt go dtí an chéim eile i doras an stáisiún mar dearm tá míid nach mór trocha blian ar an airlimid go hofigiúil le Creile trocha blian go lán amsir ar FM mí bhean for gáhil sa 23 mí bhean for 9 nach tríir tháinig an stáisiún ar an air so míid beagnach an sin beagnach trocha blian baint amach agan mar stáisiún pobal do phleac lia agus tóchfuil deis inis rud éigen eile dhéanamh agus leathnú amach ar nó atá déanta agan go dtí seo freastal ar níos mó daoine freastal ar cheantar níos leithne agus dúr chur leis an gaiide an chur leis an méid atá dhéanamh agan mar sin mas míid gur an is am splóideach é is tócha agus tá míid ag tnú leis an méid seochaí amach as an Tuarascáil seo. Tá multi cimseacha láid ó héobh todhchaí na Ghaeilge RTA sa Tuarascáil ceapimse ach mar dúirtú ní raibh mura sa Tuarascáil gur chóir go mbeadh stáisiún raidió na siúnta Ghaeilge eile sa tír freisin le cosúil raidió na lifa ach mar dúirtú an sin tá abhreithnú chun tarlú so is
Deis ítach white é sin dó radio an lefanach bhfuil? Credit me, well, tá sú looking godar le sé is mulle atá déinte an Choimisiúin gan éach an godorach an BAI faoi sin. Tuigim bhfuil taide de cheanál ag an barta ag an údarrás maidir leis an éile a bhecha agus an ceanál fearbhíse a bhecha ag tastal maidir le hééis óg na tír agus sin bhfuil ísgrúp a measar cúnga an dó sin. Tá míid taréis áfléisisin leis an údarrás le roinnt blianta nuas agus tá an rud atá ráite agan i lom ná bhfuil gá le brathniúir níos mó ná díreach an ísgrúp cún enter sandínuir mar bunóige mar gohfuil níos mó tá barna níos mó an sin agus tá an rud atá dhéanamh sé raidió na gréta ar bhean náisiúnta ag freastal ar chaintúirí dúchas na countergréilta agsúla agus ar chaintúirí dúchas atá chuirfiú an áiteanna agsúla gur bhhastaime dómh bhuachas agus darnóí Canteoirí lá léithe atá géirí an teangáil leanúna sin bheith acu le tobar dúchas na Ghaeilge agus an na Ghaeilge sebre ar féidir leat a chláistá tá raidió na gréilta ag déanamh jobbínta de sin ach tá barna an sin do ghaoine nachfuil cholífa céine nó do ghaoine dúr nachfuil i géirí a bheith éisteach le nuacht ó cheantar nachfuil éon bhainte acu lo agus tá níos mó a gceist leis sin ná dúrach ísgrúp ar le tá sé bhád níos lena ná dúrach an ísgrúp aber dégóirí agus níos le féidir ná péir lei mar sin tá sú legam go nglacií an Tuarascáilachan an deis seo ag brathniú ar an bhfuil ar leis seo tá déanta ag an Choimisiúin gur gnéon forráithbheith bhád níos lena ná méid atá craintfuil le cúpla bliain anuas agus féimi seán a bhaíach faoin na tuirí theochachas áfreithniú dá lehéid go bhfuil é le bheith don cheanál rud atá dhéanamh gradín lithe a bheith le clóistáil an áitní eile sa tír agus a bheith dúr canál Tuarascáil bucaraig go dtíon chéad le bhéile eile le telefórne I gobar an áit cosúla raidió le fit an mar tá ráte go minic ar an tafid tá trúr ball fórna lá I'm sure fosta in raidió le fit me féin mar bainisteoir stáisiún tá technóir fergal sax agan tá chlár achtar a crochar a fáil an agan agus sin an áirin lá I'm sure tá muoinethe ag forras na Ghaeilge so tá Táidir teabhfuil na gcónaí táidir déanamh job rééis an má darnóid tá bert. Fáirteamsere eile agan tá muir deir seachtaine agus tá ofiigech forbethe agus a lúna inis le blian nuas nó mar sin tá muoinú breise fáite agan ón Tuarascáilachan féin le chuir leis na huaireanta atá dhéanamh ag an ofiigech forbethe agus a lúna agus tá cinálíonn tá an carbú post lá aimseir an sin ar chlí ach fásain Cahar lán I'm sure cúigur fórna an umlán is líon thar a bheith beaga le bheith géirí freastal ar an méid ténig go bhfuil méid géirí freastal ar agus tá mid bhád níos úil bhéine ná sais bháilin a bhád níos mó bhaintteach ná an rud atá bhaintteach agan tá mid an bhráda las an rud atá á bhaintteach agan aber bhúmar stáisiún raidió na bliana an sin ag féin na Meán Ceilteach an dtí seáte rud a bhfuil méid Harbheith bráda las acharíis tá sé sin baintteach agan le cethar fórna saolig cad a bheith mí sé dhéanamh le déanúir fosta ar an raidió le chugás agus in áíire is inéistí a rééisint a beag a bheitchan sin aber dá mech na húdarráis dá mech an Ryan Gaeltachta nó forras na Ghaeilge nó an Tuarascáilachan ar nó pédram sásta sais tachtteach agus takeí a thuirtún le cúigur séir trúr fiú ball for na breise a osú in raidió lithe ní mór an de inéistíocht éis sin nuair chuirtear gomráid leis na figurí olmhóra a bhfuil ar canteir leis na creaaltóirí mór sé thar le raidió na Thodhchaí agus sto go bhfuil tá deismhór an sin le bang for book mór as raidió lithe don inéistíocht rééisint a bheag sin a bheitá le agan le
in estiach de right daoine breise sa stáisiún massamid go mainfií an tú fás amach leis sin. So Tású agin gomrano ina húdarás go fábhar chuirn agus gomrano siad ar an contest test atá agin le trocha blianús agus go bheici siad go bé go bhfuil sais baile nádútha réimhhéanta an sin in Raidió ach an take freis sin a chur fáil le forbartí ana bhar na rudí seo talúirte Choimisiúin in na thuarascáil. Yeah, bhís déir chun ceist cóir bhí sin lehamid an ódhéarnach a lehamid a cheile ar an air fam a bhí seo caite faoin mullen ó spruch atága a bhráidió lifa a bheith an creile ar FM timpeall an stát. An bhfuil figur a got a bhuiris faoin gustas sa bhreis a bheith an don stát dá bhaithí rádió an lifa ceanúnas náisiúnta? Well, ní féidir figur siimplí a chur fáil chuige sin tá roinnt taide bheitchuann sa cédul sé is brandnú ar cé cho réalaach is a bheith sé a bheith agsú leis sin muna bhfuil an Tuarascáilachán le cadúnatá le héidir chur fáil an sin ní bheith sé ciamhar do Raidió lifa cáspáidir mór a dhéanamh ar na costa se bhainach lena lehéid é sin ráte de réir mar hiicimid ó roinnt fistrúchán atá déanta agin bheith muidir brandnú ar bhéle de hartar nó hartar 3 milliún euro sa bhreis so 7 milliún an 8 milliún nó mar sin le chéachas an infrastructúr physical a bhainach leis an ortha FM bheith le clúisteáil ar fud na tíre. Ónar déich se tá tábhacht a bhád níos mó ag baint leis an Ghaeilge a bhaineann leis an ábhar a chuirmid ar fáil ná mar a bhaineann leis an gcóra FM féin. So an rud ar bháil in dhéanamh ná fiús a chuir an táirge sa chédul sios tríd in estiacht dhéanamh naoine breise agus an sin breithniúir ar an infrastructúr physical mar faoi mar hasan rudí faoi láthair is féidir le aon duine le ceangal idirlín, aon duine le Wi-Fi is féidir le éisteach le Raidió lifa péáte bhfuil siad mátá siad ar an Garúa nó Nuidóir nó mé Ferriston nó in Washington nó Kuala Lumpur nó Paradise is féidir éisteach le Raidió lifa agus an rud atá tábhachtach níos tábhachtaí ná bheith Crealar FM ná fiabhtar chur an táirge agus chur leis an gomas atá ag an stáisiún le níos mó an rudí maithe atá dhéanamh agin dhéanamh agus le tuile achfaní ar chur fáil an na Creailteoirí Dheonnacha hagan isteach chuin agus fáilte chur rih tú na Creailteoirí Dheonnacha le teachtasteach agus tá méid ag leir breis achfaní le breiscuoine a osú ach ní hé go méimiis riamh a géirí trin láide óirt don obair Harbh luchfar agus an tradiisiún fada atá agin de Creailteoirí Dheonnacha éiliúint agus an doras a oscailstohaoine linkstohaoine teachtasteach agus tríomhhaint os an Gaeltairt gan éon cháilíochtaí nó inmh mar sin bháil an breithniú níos mó ar chréineáil struchtúrtha a bheith beidir rud a bheith hí tuairtfaí níos éasca dá meachcúpla ballfór na breise sa stáisiún tá sé anna dheachar an méid ar bhálinn a bhaint amach leis an líon seo fórna leis an túir gar lán aimsir agus muidir gurí stáisiún radio chun altitude a chuin lá an bblion so tá an is agin le bhád níos mó bhaint amach ach dúirtá gá leis an estiacht chuige ach an estiacht sa chéadú sé an dolisteach naoine agus a buist freise de ard chaid an dohaoine cáilethe le crothú agus sa dáradó sé sa breithniúir an infrastructúr physical thar timpeall na tíre so tá sin an táird príoireachta atá ag an dárad sin.